Halo, selamat siang bos. Hari ini hari Kamis, tanggal 31 ya. Saya tadi baru aja beli grillan bos di toko pancing dekat rumah sama teman saya nih. Ini bos, saya beli dua. Yang satu mereknya nggak jelas. Denbau, tapi kualitasnya ya lumayan lah. Ya kalah. Nah, yang satu ini dia bos, Skoro SW 6000 Shimano. Oke, langsung saja kita unboxing. Oke bos, nah ini dia mereknya nih, Denbau. Aduh, kelasnya kelas 6000 bos, dan 10 bearing. Bearingnya bearing 10 bos. Wah, mantap juga nih pancingan bos. Kita langsung coba ya. Tadi ini saya sudah buka bos, sudah dipasangin benang PE. Tinggal nanti hari Senin kita berangkat mancing. Rencana saya mau mancing ke laut bos, ke laut lagi. Tapi kalau cuacanya kurang bagus, saya juga ada rencana buat mancing jangan di laut, Tambak. di Tambak Bandeng bos. Bandengnya babon-babon bos. Lumayan bagus dari body. Wih, emas bos. Nih mereknya di kelas 6000. Oke bos, mantap. Lumayan bagus, enteng. Rotasi putarannya juga di sini bos. Aduh, masih bagus bos, masih bening suara itu. Ih. Oke. Tadi saya beli harganya ya 3 atau 400 lah. Lumayan murah untuk kelas 6000 ya, harga segitu, karena lagi ada promo bos, diskon lebaran. Oke, kita lanjut. Ini dia pancing apa, grillan yang ditunggu-tunggu bos. Yang ini kita tinggalin dulu. Ini dia bos yang ditunggu-tunggu, Shimano. Langsung saja kita buka bos. Ada garansinya bos. Ini garansi 1 tahun. Ada bearingnya juga untuk di dalam ya, di dalam ngerti lah. Ada buku yang gak bakalan saya baca, buku panduan lagi. Nah ini dia barang yang saya tunggu-tunggu bos. Nah kita dapat apa ini namanya, apa ya, pemancing. Bisa mancing tapi nggak tahu namanya apa. Langsung saja kita ke reelnya bos. Ini dia. Skoro SW 6000 Shimano bos. Kelasnya juga sama, kelas 6000 sama yang tadi pertama, tapi ini mereknya Shimano. Otomatis ini lebih wow bos. Ada suaranya, masih suara-suara perawan bos. Mantap. Coba kita pasang.
Oh dia mah nggak sembarang ya. Nggak sembarangan. Maklum bos, Nora biasa beli rilan murah jadi sekalinya beli rilan mahal jadi nggak Kaget. kaget, nggak paham bos. Oke. Aduh, rotasi putarannya bos, ada halus banget. Saya Laju. lepas, aduh, laju banget, udah kayak jalan baru. Tuh bos, nggak berhenti berhenti. Tuh, memang Shimano ini bos, mantap Shimano ini. Mana lagi nih? Nah, ini bos Shimano. Harganya sih lumayan lah, untuk murah lah untuk rilan merek Shimano yang udah punya merek, kelas 6000. Kelasnya sama yang kayak pertama tapi beda jauh sama kualitas sama Shimano ini bos. Oke, buat mancing di laut ini bos. Ini belum dikasih benang bos, Masih hangat. masih baru banget. Benangnya juga saya udah siapin untuk reel Shimano nih bos, mereknya Stream. Wow. Langsung saja bos, kita lihat tongkrongannya bagaimana. Kita lihat harganya tadi berapa ya. Untuk Shimano 1850 bos harganya. Harga reelan Shimano kelas 6000 klasik. Ini di samudra tinggal satu-satunya bos. Laju. Oke, langsung tadi saya juga beli benang bos. Benangnya juga pas untuk Shimano, reelannya berkualitas, benangnya juga harus berkualitas bos. Waduh, bagaimana ini? Bisa. Wow. Aduh, kotaknya juga susah banget ini benang bos. Waduh. Udah kayak kaset ya. Tuh bos, benangnya bos. Benangnya. Waduh. Gila. Udah, nah, ukuran benangnya. Ini dia bos. Mantap, langsung diisi. Ini mau ngisi deh. Iya lah. Langsung diisi sama teman saya bos. Tinggal tunggu hasil. Nah, ada lagi bos. Ini dia buat Shimano. Bisa ya. Baca bos. Saya belinya satu set bos. Sekalian aja dah. Gak usah nanggung-nanggung belinya. Bisa lagi. Strike Jigs. Waduh, ini dia bos. Ini dia. Dari Fuji Guides. Nah, panjangnya 180 bos. Ini untuk jigging di laut. Kenapa saya beli pancing di laut? Karena buat sekarang, mungkin sampai ke depan saya sering mancing di laut bos. Jadi ditinggalin dulu mancing di empangnya. Ini di bos dia. Aduh, Hemus. Aduh, mantap bos. Langsung saja
colokin ini bos. Waduh, gimana ya, nggak kelihatan. Wah, ini bos. Ini deh pakai ini aja joran biar kencang ada jorannya. Ini dia bos tongkrongannya. Wih, mantap. Tadi saya beli ini joran merek Hemus ini sekitar berapa ya? Harga normalnya tadi hampir 800.000 bos. Cuman apa namanya? Cuman joran. Tapi karena tadi kita sekalian belinya sama reel Shimano, reel bawahnya juga tuh merek di bawah apalah, jadi kita dikasih diskon bos, dari harga 850 jadi 750.000 ya, lumayan lah. Oke bos, nah ini joran ini buat yang Shimano. Ada satu lagi, apa tadi ya? Oh iya, saya juga beli pancingan yang biasa bos. Aduh, pancingan ini bos buat di laut. Harganya sih ya nggak mahal-mahal amat sih, murah lah. Mereknya aja Persus. Wih, pegangannya bos udah kayak pentungan satpam ini bos. Oke, panjangnya ini ada 3 meter pas bos tuh. 360 bos, 3 meteran lah. Nggak mungkin ini kalau saya buka bisa dari ujung ke ujung bos pancingannya. Saya juga beli ini bos, beli benang biasa untuk mancing ikan-ikan kecil bos. Ada juga kail, ada 100, isinya 100 bos, kail nomor 9 karbon. Oke, mantap. Saya beli juga ini, apa nih namanya, apa deh namanya ini deh, Stopper. bukan stopper. Nah pokoknya ikan-ikanan lah. Sama ini juga kodok-kodokan. Ini kalau ini untuk mancing ini bos, ikan gabus. Oke, mantap. Mana deh hasilnya? Ini bos, Shimano-nya udah dipasang benang yang tadi. Wow, mantap bos, tongkrongannya gile. Panteng itu. Waduh, Kayak badak. masih bening banget bos, ditambah benangnya warna putih lagi, pas bener sama rilannya, cocok bos. Nah ini yang tadi rilan yang debau itu. Nah ini yang Shimano yang harganya 1850, yang ya lumayan lah. Yang ini enggak terlalu mahal, dari jorannya murah tapi bukan murahan. Sama rilannya murah tapi bukan murahan, berkualitas. Ya cukuplah untuk mancing ikan besar di pinggir laut. Kalau yang Shimano ini wah mantap untuk ikan besar bos. Wih, udah ganteng bos, udah ganteng bos. Foto-foto.
Mancingan ini udah ganteng bos. Oke, tinggal kita coba. Oke bos, sekian dulu video unboxing asal-asalan dari saya. Mancing mania, mantap. Enak ya dipakainya sial ya. Buat kamu layangan itu. Mantap. Mantap. Mana yang Shimano? Laut itu. Iya. Ini.